ultimatum apni khan dia bi government ke forward korise. Aru aji etia etu Etu DC office na dia tak to etu ami khan etu aza loi kena hoile bi ami khan position kuri thaki ase. Etu dikhi ase, bishi manu jama hoina ase. Maiki khan bi bishi ahina ase, buri khan jama hoina hoile bi peaceful rally kurina ase. Hope kuri ase government bi etu rally tu aji manu gather kura tu hunibo, aro bhal response loi kena ekta solution dibo karne moi hope kuri ase eta. Hello, de. Thank you. Thank you, thank you. Sai thake. Khan bi dikhi ase, Punjabi khan bi ahina ase. Sob dekhi ase. Etu karne etia sob manu tu Ishwar ke matibole, Ishwar naam lobole. Our God is one, and Jesus Christ didn't come to this world to give us religion, but He came to make us one. That's why we are all one in Christ. यीशु मसीह ने ये धरती पर विराजमान परमेश्वर पिता, आपका नाम धन्य हो। सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापी, सर्वज्ञानी, सबको बनाने वाला परमेश्वर पिता, जो जिंदा है। आज लोग भटक रहे हैं, इसलिए दुनिया में बीमारी, दुख, तकलीफ, चिंता, झगड़ा और बहुत से बातें हम लोग देख रहे हैं। Time bishi compress ase, etu karne speaker khan sob toh time toh khali 2 minute, 2 minute dia ase de. Kile mane ama jati kotha kuri thakile bi reason toh sob jani kena ase. Ama khan etu baat te program khotom hoi kena DC office jai kena re-memorandum toh submit kuribole ase. Ami khan jila ke hoile toh state minority case nokoribo lage ami khan government te. Dhansiri pra yate aha hoile toh ki hoise, ami khan last time hoise naki? Etu Dimapur toh hoile toh kile Naga manu pra howa nai, etu pra toh yate nobohibo lage etu kotha ulai ase. Dimapur bi hoile toh nolobo koile apna khan common language pra Naga toh jiman bi sob acha hobo. Aro Dimapur ke choli ase. Karbi Anglong bi pathai ase na, ami khan ke Assam bi pathabole ase. Na ami khan ke autonomous fight kuribole dibole ase government toh. Yate commercial hub Nagaland. Yate ami khan sob business hobo. Adha, adha ami koi etu kam ke etu pra pai ase. Etu pra business kuri kena government adha sob, tai khan laga dukh sukh tai khan laga employment dibo napara tu sob etu pra solve kuri kena. Ki karne Dimapur etu ke enka se mane treat kura ase. Yate DC matlab collector ase. Mahaldar one area. DC tu mahaldar tax collect kuribo karne yate ami khan urban area. Non-beneficiary te jai kena, village council under te jai kena, pedestrian te, urban te tax uthabo. Ami khan kun ke bi decide kura nai ne? Hoile bi, etu toh ami khan toh Dimapur manu toh, etu accept nai. Ami khan jodi lagise, aji release kore, age te ban korise, next week te release jai ase. Ami khan moi koribo de, apna khan Dimapurian khan yate thaka manu toh, sob ami khan tribe wise nohoi, local, non-local sob yate ase. Iti bosti manu ase, Muslim bi bosti ekta ase. Core committee ki decision lobo, Non-tribal khan bi yate ase. Lagile next step bi Nagaland government ami khan accept kura nai. Ami khan tu India ke Home Minister taki memorandum dibole bi ami khan program ase. Etu Naga manu ami khan ke nasai, ami khan gari khabo. Ami khan ke alak kuri dibole bhabna kuri ase. Bishi kotha kobole mon nai, hoile bi etia ami khan ekta etu ase. DC office High Court dibo koise. Ami khan etu apatti thaka nai tate. Etu DC loi jale bi High Court hoise koile tu ekta tu ase, office tu ase koi kena etu bhabi ase. Hoile bi High Court bi dia nai. Dia. Capital tu hoile, ki ki hoile bi nai, development tu jabole ase. Hoile tu smart city tu kile Dimapur dia nai? Dimapur etu ami khan Nagaland, gateway of Nagaland ase. Etu pura Naga manu ami age kuri na fight kuribo. Aro Dimapur mati fight kuribo koi na koi dia. Thank you. DUCC, next to DUCC, idea, apuna share lobo, yate kotha kuribole time. Good morning to all of you. Aji din bhal hoikene apni khan sob aru bishi khushi pa ase. Hoile bi koa nishina Dimapur manu sob tu nohoi to. Etu enika kura to apni khan Dimapur bhal napai naki? Na ki hisab di ase? Leng manu hobi, Naga manu hobi, ki hobi, sob Dimapur le to, Dimapur le to. Aji tinita hoi thakile kineka hobo? Aru ism laga ekdom nai. Dimapur te ism nai yate. Aji ki kuri ase? Aji rural pra urban te punjai dina ami khan ki pai ase? Development dekhi bi nai. Aru etu aru DC bi jabo koi ase aru. Ami khan sob bhabibo lagibo. Aji la ki stage te ase? Ami khan Dimapur la condition ki ase? Etu na para na, koa nishina iman kotha nokobo, hoile bi, tui, moi toh individual para janibo lage, ami bi, ami Dimapur te ase, ami la future toh moi sabo lage na, ami khan nije la mon thakile, aji ki ase, etu urban aru rural laga, ami khan differentiate kuribo paribo. Hoile bi, ekla para naparibo. Ami khan khali council khan ke, chairman khan ke, hoile bi, kiba khan ke, leaders khan ke, in charge dina dhrile, aji etia koa nishina, convener para. Enika rakhi dile nohobo. Sob manu juk dibo lage. To juk dise koile, tate ami khan agi jabo pare. Etu karne, apni khan sob ke aru request kuri ase. Ami khan council chairman federation para, sob manu juk dibi, ketia aru ki kam hobo, etu ke fatafat ahi na, ami khan 11 hour hoile bi juk dile, ami khan agi jabo naki koina, ami DUCC la naam para koi ase. Ami khan etia juice against spot te jaise. News aru Voice Against Corruption laga duita difference ase. DC Court office tate ase, tate pura manu march na jai ase. Deputy Commissioner. Last etu apni khan submit kora bi government te. Sound. Etu last ultimatum apni khan dia bi government ke forward korise. Aru aji etia etu apni khan etu representation ekta dia bi etia pai kena ase. Etu bi ama khan aji etu government ke for further perusal aji ama khan etu forward etu ase. Thank you. Thank you, sir. Aru Etu DC office na dia tak to etu ami khan etu azad loi kena hoile bi ami khan position kuri thaki ase. Etia at present apni tu Dimapur DC la ase, Chumala DC tu hua nai. Etu prai apni tu public khan prai etu permission manga time te hodai permission dibo lage koina moi etu request kuri ase. Ami khan procession kuribole next time bi ahibole chance ase koi kena etu apni aja dibo lage koi kena ami etu request kuri ase, sir, public side phane pra. Sir, aro ekta ase, ami khan etia agitation tu jai thakibo, peaceful. Etu pra yate la saman ekta bi na hatabo lage. Jodi hataise koile tu ami khan public tu tate tu government opor te biya pai jabo. Etu pra, hello. Government laga eku verdict naha tak apna iphale saman tu ekta bi nahatabo lage. Etu assurance tu apna etia public laga te koi dile bishi khushi ase. Thank you. Yes. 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 The public wants an assurance, na? Ki kobole jaise, koise, representation paise, etu ami government No, not shifting the. Finally, moi etia ghor te pahunchi jaise. Rally tu etu Holy Cross School laga osor laga etu flyover bridge la niche te rally thakise. Bishi manu gather kuri thakise. Nijor nijor la traditional dress lagai na maiki bi mota bi sob bishi manu ahai na thakise. Aro rally tu peaceful rally he ase. Manu tu nijor nijor la opinion koi ase. Kunba koi ase ki Dimapur te etu town te thaka DC court he bhal ase koi. Kunba koi bishi kina hoise koi. Aro kunba koi Chumukedima he tate bhal ase kile mane dangor dangor office tu tate ase. Aro etia moikhan DC court office bi Chumukedima phale loile bhal ase koi. Aro kunba koi etu tu nohobo, Dimapurian khan nimite bishi dukh pabole ase, etu tu future nimite bi etu tu bishi bhal step nohobo. Etu tu bishi manu ena rally kurina protest kurina ase. Situation tu bishi gorom ase. To apni khan bi apni khan la nijor la opinion moike comment kuri dibi. Apni khan nimite kuntu bhal option ase koile apni nijor la view bi share kuribo pare, comment kuri dibi. Etu karne to eku bi kobole nai, kile mane moike iman idea nai. Apni khan he comment kuribi aro apni la comment sai kena moi janibo. Anyway, thank you so much for watching. See you all in my next video. Bye bye.